Dah lah ya. Ah, jok, jok, jok. Ayah, jok sedekah, jok, jok. Nyang na leubeh bloe kué aneuk miet bunoe culok-culok, jok roh keunan. Nyang hana teungku, nyang hana culok-culok ngon jaroe keunan. Bèk teutarik mata nyang kana. Jahanam buet. Laju. Nyoe abang-abang nyang kira-kira eunteuk trok kotak keunan agak ikalon-kalon ho laén, bèk trép that inan dan hana. Bèk malèe ngon tanyoe kareuna tanyoe. Sabab na seubahagian tanyoe cit memang hana kiban tapeugot. Hana. Kon han tajok, memang hana. Peue tajok? Rukok pancung. Jok nyan mah bak awai lom. Nah, ya dah, jok, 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 jok. Nah. Dah ya? Ada. Keunoe ju, nyang ka, ka keunoe ju. Ka udah? Hana iseuôt Iblih, igeutok lom. Hana iseuôt Fir'aun, Iblih meunoe. Teuga igeutok lé Iblih. Ilap Fir'aun, beungèh hai. Ureueng bingkeng, bagah beungèh. Mata hu. Buka pintu lé Fir'aun, ikeuneuk hamok sigoe. Ikeuneuk hamok. Ipike untuk ipeugét lam até Fir'aun soe teuma poyang-poyang Tuhan. Geutok pintu, itanyong soe hana seuôt. Lagèe nyan buka pintu, lagèe nyan ikeuneuk peulabeuen lé Fir'aun, ikalon Iblih. Meuteun lapah Fir'aun. "Oh kah, Bli?" Kheun lé Iblih, "Hmm." Kheun lé Fir'aun, "Pakon cit han kah seuôt watèe kutanyong soe?" Ibalah lé Iblih, "Ma peue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée likot pintoe hana kateupeue." Tuhan nyan Fir'aun dia tahu yang tersembunyi dan yang zahir. Tuhan geuteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan geuteupeue sineuk binatang hitam yang berada di dalam batée hitam, kemudian berada dalam gelapnya malam. Tuhan tahu binatang itu ada di sana. Nyoe kah, lôn likot pintoe hana kateupeue Tuhan peue, Tuhan baneng. Kheun lé Fir'aun, "Bèk teuga-teuga that kakheun. Iteupeue lé awak nyoe hana ipatéh lé lôn Tuhan." Kira jih Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan. Maka karena kai yakin-yakin. Fir'aun nyoe bang usianya itu satu riwayat mengatakan 600 tahun. 600 tahun. Yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu 400 tahun. Lheueh pakon ureueng-ureueng lagèe nyan trép maté? Cit ka lheueh gampông nyan nyang hana seumayang, oh trép meuninggai. Makanya bapak-bapak meunyoe keuneuk trép meuninggai, bèk seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Nyang gèt-gèt bagah meuninggai. Ha, ulama-ulama cuba kalon teungku-teungku i gampông kadang na nyang gohlom meukawen ka meuninggai. Kiban cit ka lagèe nyan. Adék kah? Tamong Fir'aun duek balek, piep rukok. Iblih hana piep rukok jih. Adék kah? Iblih hana duek. Ikeulileng keu Fir'aun lé Iblih watèe nyan. Teungoh ikalon keu ateueh puncak ulèe Fir'aun ateueh nyoe tu ulèe Fir'aun talak Fir'aun tu. Akhé buet trok u likot Fir'aun peue ikheun lé Iblih. Oh, paléh kau. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hana tom kupeugah lôn Tuhan. Ikah lheueh hanco muka kah, paléh akai-akai keu lom. Trok até kapeugah kah Tuhan. Kheun lé Fir'aun watèe nyan, "Siapa dulu dong, Bang Un?" Fir'aun bangga dia dikatakan ketika dikatakan jipaléh bangga jih. Ketika ipeuék-peuék seumangat saboh nyang maksiet, galak Fir'aun. Nyoe tabiat nyoe mantong jinoe na, bang. Ketika tanyoe galak mabök-mabök, ban icap mantong lé ureueng, "Mantap, bang. Meunyoe dub nan bang tarek, bang, hana hoyong, bang, sampai, bang, mantap, bang." Itanyoe, oh, embong habéh. Tanpa kita sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, terutama abang-abang lôn tuan ban bandum, efek sampingnya dari apa yang kita hisap dan kita minum sekarang, di kemudian hari itu akan sampai terhadap diri kita. Bak watèe trok efek nyoe singoh, bang, bukon ngon tanyoe nyang lagèe nyoe-lagèe nyoe nyan nyang tukang jak kalon tanyoe sakét, bang. Istri, anak yang kita bebankan ketika itu. Ingat, ha? Maka itam lé inong tanyoe bèk bang piep lé nyan, bang. Bèk manjeuet nyan, bang. Keu tanyoe singoh nyoe, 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 nyoe. Két maté tanyoe. Kamoe tam kon laba keu kamoe. Ayo. Ah, kah paléh Fir'aun. Gèt ikheun lé Fir'aun. Tapi kah hana peue teugaboh lé Fir'aun. Duek paléh-paléh kah gohlom tak lom paléh. Na saboh umat singoh Fir'aun, umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugot, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, posisi umat nyan singoh, awaknyan namboi sa, kah namboi dua paléh, lôn namboi lhée. Ternyata ibu bapak, orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji kita dibandingkan Fir'aun. Bukan rot murtad ilée, rot buet. Makanya bang-bang teman bandum, mari sama-sama tanyoe dalam menyongsong bulan Ramadan nyoe minta maaf sesama-sama kita. Pat meurumpok bak jalan lakée meu'ah. Nyang nangka nyoe ijo-ijo aneuk mata takalon nyoe tajak lakée meu'ah. Namun, yang paling baik, Rasulullah pernah mengingatkan Uqabah. Peue geukheun bak Uqabah? "Ya Uqabah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan? Bila kau mau melakukannya, Uqabah, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain." Meunyoe amal nyoe 100, 1000 diberikan 100, maka amal ini 1000 pahala diberikan oleh Allah. Meunyoe amal nyoe geujok lé Allah 10, maka ini 100 pahalanya diberikan oleh Allah bila engkau mau melakukannya. Lôn tem, ya Rasulullah. Apa amalan itu, ya Rasulullah? Pertama, sil man qata'aka. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang galak peuputôh saudara. Manggak nyan cit han meusyedara ngon tanyoe. Kiban, tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Kon tanyoe adék nyang han saudara ngon bang, tapi bang hana diakui lé tanyoe sebagai adék. Namun ketika itu kita sendiri sebagai adék yang datang menjumpai abang kita untuk meminta maaf. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak bak gobnyan. Ini mudah kita ucapkan bang, tapi sulit kakak untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tapi cobalah, bila sanggup tanyoe lagée nyoe, insya Allah, insya Allah, insya Allah, pahala lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, mulai singoh beungoh, jak tanyoe bak caleg-caleg ha. Ka peumeu'ah, ka peumeu'ah desya makcik. Kon cik? Hana makcik top kah nyan. Dan nyang makcik peulaku lagée nyoe kon ka hantong na wa-wa laén lom. Nyoe makcik jak bak ilée. Meunyoe ka lakée pulang péng kah hana lé péng makcik. Ka peumeu'ah desya makcik. Ka peuidin péng kah untuk makcik. Wah, hana lôn peuidin. Meunyoe hana ka peuidin hana masalah. Jeuet utang makcik bak kah. Singoh meunyoe kana raseuki makcik, makcik jak intat. Meunyoe na lagée nyoe cara tajak kakak ibu lôn tuan bandum abang, meulinggai tanyoe. Gohlom na mudah raseuki untuk lakée tabayeue utang nyan. Meulinggai, Allah yang akan membayar utang ini nanti di akhirat. Lakée meu'ah dah ilée. Ni, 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 ada jam, ada jam. Ya, ada. Dan yang lebih lom, minta maaf kita kepada suami kita sendiri. Nyoe lam kawan nyoe ibu bapak, nyoe lakée meu'ah nyoe hana susah bak lôn. Nyoe na seubahagian tanyoe malam nyoe kadang nyang ka pisah teumpat éh ngon lakoe na nyang 2 buleuen. Rumoh sapat, tapi éh hana. Nyan kiban, malam nyoe teuk pakat éh bali. Oh, iya nya. Ayah hai, malam nyoe bele bak dapu ta éh. Pak cit, no. Iya nya. Dan tanyoe bapak lagée nyan ci, usahakan paksa diri kita. Ayah, tulak pintoe kama biu untuk kheun bak jih. Jeuet ku éh nan. Meunyoe iseungab inong tanyoe umpama hana iseuôt sapeue, nyan meutanda jeuet. Tamong ju. Bék preh iseuôt, sabab inong nyoe jih na sifeuet malée. Embong na bak jih, malée na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Ah, dibaneng nyan. Jual mahal. Tanyoe, meunyoe ka lagée nyan, mumpama i, ha, éh ju. Peuteun apa yo? Éh ju nan. Bék tapaksa tanyoe. Tanyoe meumuphom. Sifat dan kriteria seorang wanita kita harus mengerti. Kalau diamnya seorang wanita, jeuet. Jeuet tanyoe meukawen. Engkau meukawen saboh teuk jeuet. Meunyoe seungab, tutu ju. Hayak ju. Amok ju sigoe. Tapi meunyoe nyan tatanyong, sigohlom habéh tatanyong, ka jaweueb. Ci ujoe. Kupeucampli. Ya? Bék enteuk kan mata tulak pintoe jeuet ku éh inan malam nyoe mak ih, seungab mantong ih. Jeuet ka lom bak lahé-lahé na. Jeuet mai, seungab mantong. Bèk tanyong. Meunyoe jeuet ka seuôt jeuet. Meunyoe han jeuet bèk ka batom lagèe nyan. Bèk lagèe nyan. Éh ju. Ha. Bagaimana kita bisa memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan masyarakat banyak, sementara dengan istri dan suami kita sendiri hana gèt? Jangan biarkan ini. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, apabila seorang suami tidur ketika malam tanpa reda kepada kalian, dari malam sampai paginya kalian dikutuk oleh penduduk langit dan bumi. Yue ju. Pakai. Nyoe puasa ka toe. Bagaimana nanti keadaan kita ketika berbuka, sabe-sabe meucungam-cungam ngon lakoe, kok hana timang sagai. Lakoe aséng, inong aséng. Peugah haba kon ngon lakoe, ngon aneuk. Buka aneuk, buka aneuk. Ngon lakoe, kah, buka aju, kah, buka aju, ya, ba ngon aneuk jih. Tanyoe han tapeugah haba ngon lakoe. Bèk, peubiasa lom. Memang ini sulit. Malu, nah. Ego diri ada, tapi bang, mundur selangkah untuk langkah kita panjang di kemudian hari, apa salahnya? Ngalah dengan alun lagèe nyan. Lagèe nyan. Taéh lah nyamok. Ayo, minta maaf sama-sama kita. Sama-sama tanyoe. Yang pertama, kita benahi keluarga kita. Yang kedua, ngon tetangga-tetangga tanyoe. Yang menyambut bulan suci Ramadan, sebahagian daripada orang yang bahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, mereka mau membersihkan diri mereka daripada dosa. Dan sebahagian. Iji ureueng nyang bahagia kedatangan bulan Ramadan nyoe hana musti ureueng nyang bloe teuleukong barô, kue meusilele, kon meunan. Memperbaiki diri dan menekan-nekan sifat batiniah kita. Uyubul qalbi, penyakit hati, tateugon-teugon lam bulan Sya'ban, itu pun bagian daripada orang yang suka dan gembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Orang yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka ampunan di depan menantinya. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, pelit, bingkeng, gob bloe moto jih deumam, gob bloe umong jih teujuk teuuem, gob teurimong meulintèe jih hana mangat badan. Nyoe peunyakét-peunyakét nyoe teugon-teugon. Nyoe mandum peunyakét nyoe na tanyoe, lôn na cit. Sama tanyoe. Siapa pun kita, penyakit hati itu tetap ada. Tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan mantong. Teugon-teugon. Teugon-teugon. Nyoe sakét até tanyoe keu gob, teugon, teugon. Gob bloe moto. Hana peue tapeu sakét até. Nah, sebagian kan? Gob bloe moto, kredit, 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 kredit. Dua uroe tarik, tarik. Kiban ureueng lagèe nyoe. Kiban cit keu manusia tanyoe. Paksa. Walaupun hati kita tak enak ketika itu, jangan ucapkan dan keluarkan, paksa teugon-teugon. Cit hana mangat até tanyoe. Lakoe tanyoe saboh kantung awaknyan. Ih, lakoe jih bloe moto, lakoe tanyoe hana. Macam hana. Kiban tapeugöt mah. Jadi, tanyong bak lakoe tanyoe, jih pakon bloe moto, tanyoe pakon hana. Mai tanyoe hana, jih na, maka jih bloe moto, tanyoe hana, padahai bloe moto. Nah, antong nyan Honda-Honda saboh ka jeuet. Manusia lagèe nyan jih bloe moto, tanyoe tabloe cit moto. Nyoe tabloe moto enteuk. Oh, hana, na cash money, tabloe kredit. Nyoe bang, kalau dipaksa lé inong tanyoe cok moto ngon kredit, jangan kalian mau. Dan ibu, meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe cok moto ngon kredit, bèk awak nyoe tem. Efek nanti besar nanti di kemudian hari. Di ketika tatôb hana ngon peue tatôb, jih awak glazing selalu di. Nyan lakoe tanyoe bagah beungèh rumoh. Hana tuho taju. Maka meunyoe ipakat bloe pakèk leasing, bèk tem. Meunyoe ipakat bloe kredit, jangan mau. Peugah bak lakoe, tapeusapat biôk-biôk ilèe ayah, singoh meunyoe kana raseuki tabloe cash. Mangat taéh, mangat taék, mangat taduek, mangat taibadah, dan mangat tajak meu'en-meu'en. Hana meupikiran tanggal untuk tatôb nyan. Jih meunan jih. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, ya? Jadi ka nyoe. Memutuskan tali silaturahmi, nyoe hana meuteumé ampunan di malam nisfu, yang kedua, yang hana meuteumé ampunan di malam nisfu Sya'ban itu yaitu orang yang suka mabuk. Balot tibak lé. Meugelek. Hana, ya? Tangan tinggong tarék. Meupingkong-pingkong minan lagèe aneuk iték. Nyan habéh seunang tanyoe. Nyoe, orang yang suka mabuk, tak dapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Ilôn hana geupeuamphon Allah, bubék, Teungku. Bubék deh. Ilôn peue urusan lôn peue.